He lost my car Fino a qua ci siamo Dobbiamo andare per di qua Eh si Veloci veloci che siamo in prima posizione Ah sui beccate questo Oh mio dio raga guardiamo avanti eh che io me trollo eh Mamma mia che GP Dove sui? Ok di qua Andiamo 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 Dobbiamo impennare? Si Un maggior paletto Ok Fino a qua ci siamo eh Non lo so nemmeno io come ho fatto però ci siamo Lo sapevo che era Clyde Perché sui ha impennato poco Mannaggia a me L'unico trollato? Eh credo di si Andiamo Eh bisogna fare un bel glide sapete? Eh si Bello sui Quando impenna il sueno Tipo scivola non so cosa succede quindi Stiamo dritti e dopo impegniamo Ok Si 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 Todo so ok Non so come ho fatto a sbagliare quel Quel coso Ma io sbaglio tutto oggi Stavo dicendo Ho sbagliato il glide Sto sbagliando questo Però tutti stanno sbagliando Meno male Che parte strana vi giuro Andiamo Veloce sui Ok fino a qua ci siamo Qui cos'è? Cos'è? No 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 veloce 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 Ero primo? Eh si Aspettate Leggermente più veloce eh No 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 Più veloce sui Corri Con un bel glide Ha preso il check Meno male Ok E ora E ora bisogna impennare qua Sali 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 sui Sali No Regà non parla sui no Sui Freno a mano Aspettate Via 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 Che partita è partito regà non si ferma più il suino eh Veloce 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 Che c'è qua? Ah ok c'è il check eh Di nuovo glide La miseria No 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 Non è molto lungo sto glide Mannaggio me l'ho visto all'ultimo Lo riesco a salvare? Sì Oh mio dio Andiamo Allora di nuovo glide Regà ormai è tutto glide eh Se vedete il turbo in giro Voi pensate al glide come prima cosa E la miseria Quello vuole ride ad ostacoli Guardate che bello Bellissimo Bisogna andare qua Perché il check me lo indicava qui Ed eccolo qua Asui No È rimasto trollato Eh sì Noi proseguiamo per il bel parkureto eh Allora Il check ce lo indica Avanti Oh mio dio Che vuole ride ad ostacoli eh C'è pure il turbo Oh mio dio Speriamo che non sia niente di possibile La freccia dice che bisogna andare giù? Sì sì È tutto sto ok Andiamo Dobbiamo scendere di nuovo giù Facciamo così Oh Siamo vivi Siamo vivi Andiamo che è qua un bel GP Veloce veloce swing GP Ah però qua c'è il wallride Inizia Vediamo un po' Io mi ricordo che ho fatto il wallride Con la Con il BF400 Poi l'abbiamo fatto con la Sanchez O era la Manchez Regà non mi ricordo eh Io mi ricordo un wallride impossibile Con il BF400 Fatto tipo Un anno fa regà Non mi ricordo bene Allora fino a qua ci siamo eh Oh mio dio Questi trollano eh Oh mio dio Ok Devo passare qua in mezzo se ci riesco Perfetto così E qui cos'è? Devo andare giù o su? Io provo di nuovo su Riproviamoci Dai sui Ve l'ho concentrato che stavolta ce la fai Ok Lasciamo il gas Poi lo ridiamo qua Allora qui Dobbiamo avere pure un po' di fortuna No non era qui scusate Dove stanno questi così troll ecco No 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 Devo dire che Pensavo che era peggio eh Andiamo su Su sui Ce l'ha fatta già qualcuno E la miseria sui Ah ok ok Diciamo che era abbastanza tranquillo eh Ha vinto il sui no? No Si è trollato Ah sui ti sei trollato Eh si Vediamo un po' se ce la far sui no Ma che c'è eh Glide Glide Dove sta però sto traguardo? Regà io non lo vedo Regà io sto andando alla cieca eh Regà dove sta? Ma dov'è? Perché non vedo niente Ma sui Ma come si fa a vedere? E' cambiata la telecamera vero? Perché io vi giuro non vedo nada Allora se non riuscire a fare il wallride Ma non riusciremo a fare il glide eh Perché? Non so se avete visto C'è questa telecamera strana Ok Dobbiamo sognare a stare così Oh mio dio regà Che è un po' complicato eh Dai sui Dai sui Dai sui Dai sui Non casca proprio Persu quota proprio vicino al traguardo Allora appena si parte qua Impendiamo Poi cerchiamo di mantenere il glide Che vi giuro che è molto ma molto strano fare il glide così E se per sui non vuole Ci regala una bella prima posizione Oh sui Vanno fregata la prima posizione Me lo sento Me lo sento vero? Ancora nessuno ha concluso? No? Veramente? No Sui Come ti sei permesso? E regà è tosta Pure un altro sui Dai sui guarda eh Ma muovete proprio canestro vero? Quasi Ok Nuovo parkurito multiveicolo Questo parkurito è stato creato da Stefi DJ Che ringrazio tantissimo C'era pure scritto nella descrizione Che se mi trovava mi trollava E sta pure in gara eh Però non so chi è Io nel dubbio trollo tutti Che dite? Occhio regà è pericoloso Io ve l'avevo detto Dove siamo? Ok Siamo qui E quanti sui Ci stanno Via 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 Bello veloce Sui Sarta sui Oh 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 I bug del suino Questi insomma tutti sono rimasti buggati eh Allora dove bisogna andare piano regà Fate piano che è pericoloso Qua situation Dove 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 Di qua? Ah glided er sui no? Cioè scusate regà Wingsuit er sui no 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 sui col parecadute mi hai trollato Ma io non ci voglio credere eh Aspettate eh Aspettate eh Aspettate Che il suino citta Andiamo Avevo visto che era vicino il check Però ho detto A me va il parkurito normale Dopo vi dico Resto sempre cittone Allora Amo Occhio regà Occhio sui Vado di fretta Sui sono rimasto trollato prima Capiscimi Prima La precedenza ai trollati La precedenza ai trollati Regà non lo ripeto più Sui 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 Piano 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 Non vedi sto trollato Addirittura qualcuno Giorno per un vero Regà mi fregano tutte le posizioni Eh Ah no Non si può andare fino a là Allora Regà Regà la situation è tosta Ve lo dico Altamente tosta la situation Ok Andiamo piano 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 regà Veramente eh Mo' veloce Vai sui Dove sto? Ah ecco perché stavano già qua C'è il check Del Teletrasporto Allora Mo' qui regà Se recupera eh Rapido sui Almeno quella motocicletta Dei essere rapido Dai più veloce che puoi sui Ok Non mi fermo nemmeno più di tanto eh Ma Ma da dove venite? Regà ma questi Questi sanno i trucchi Mannaggia a me Mannaggia a me regà Andiamo No ma sui Ah no scusate scusate C'avete pure voi ragione eh Però Dite l'Arsuino no Che c'è Stanno i scorciatoi E io Mamma mia Eh regà sono più intuitivi D'Arsuino eh Ersuino è sbadato Molto ma molto Ma molto Ma molto Sbadato Ok Pasqui Te trollo eh È lui Sì Veloce sui Veloce Prima che arriva mezzo mondo Te pareva Te va te Uno Ciotto sui No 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 io non mollo eh Io non mollo No io mollo sui Asui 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 Fammi scappare via Ok Regà C'ho paura C'ho paura C'ho paura C'ho paura No Asui Non devi sbrigare Ma sta qua pure il primero Ok ok Veloce Veloce Occhio Asui Casciamo Casciamo Mamma mia Regà Mamma mia Meno male che ce l'ho fatta Veloce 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 Ok Un bel glide Dersuino Asui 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 Sto glide è un po' basso Mamma mia Respawniamo subito E regà Queste Devo dire che non sono più gare Gare parkour Ma diventano gare gp Per quanto stiamo andando veloci Non c'è un attimo Di pausa eh Ok E qui ci stanno Le tecniche Dersuino Olè Vabbè che come le sanno tutti Regà Ve l'ho insegnato Prima indietro E poi in avanti Olè Facciamo manovra Veloci Veloci Indietro E in avanti Forse troppo presto Oh mio dio Regà Alla perfezione Ok Più è impennata la macchina Più salta In alto Ok Quindi Dobbiamo essere belli Concentrati Comunque prima Sono stati veramente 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 Bravi Mannaggia Eh regà Scusate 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 Vedete Il suino Vabbè che il suino parla Hanno già i paracatuti Eh Mannaggia il paracatute Allora Ma sui ma ci arrivi Non ci arrivi Ci arrivi Ci arrivi Ci arrivi Gialla che è un po' Altina Secondo i miei gusti Eh Ma Ma sui Ci voglio crede Regà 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 Perché Perché Lo spiegate Cosa ha fatto Devo andare Il suino Per rimanere Trollato Regà Bisogna avere Molta calma Perché Un podios Me lo lasciano Sono sicuro Cioè Non è che Me lo lasciano Me lo devo guadagnare Me lo devo sudare Quel podios Magari Me lo lasciano Così Andiamo Siamo in seconda posizione Avete detto Ok Sui Oh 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 Olè Occhio sui Magari Te trolli No dai sui Me trollà Dai sui Che devo saltare Lì indietro Sui No Siamo alti C'ho paura Regà Si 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 ci siamo Te sui ci stai Si Ci stai Sui Ecco No regà Che salto brutto Ho fatto No invece è bellissimo Wow Wow Siamo in seconda posizione Fammi indovinare Il primo è il creatore Della gara Vero No Che c'è Che c'è qua Parcorito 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 Andiamo Sali sui Per forza di lato Quasi Per forza di lato Regà Ok Mannaggia me Che sono rimasto Trollato Eh Occhio sui Che staff Veloce Veloce Eh no Non si può passare I centrali Vedete c'è il coso Che copre Regà Regà Dico altro Occhio sui Che te trolli La eh Regà E' complicato Ok Asui Che c'è Sta qua Asui Spara un potere No sui Dai so Spara Dopo sto potere Anzi sui Aspetta Lo sai dove se sparano i poteri Ok Asui te saluto No Asui Me trolli Perché c'ho il saluto Regà Sarta sui Ok Seconda posizione Almeno per noi c'è Va bene Va bene Regà Avete idea Quanto sono rimasto Trollato In questo Park Curito Diciamo che Che sarei potuto Arrivare primo Una Abati Ah ma sui Che è ricascato Oh Oh sui Oh sui Che è ricascato Ah si è cascato Sui Si è cascato Si è cascato Si è cascato Ok Oh no Lo volevo aspettare qua Regà Perché ha concluso A volte se passi Vicino al traguardo Non conclude A volte stai A 20 km In distanza Dal traguardo E prendi il traguardo Regà Come funziona Non lo so Comunque sia Se vi sono piaciute Queste gare Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Sui video su Instagram Salute Questi sui video Bella Ciao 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 Grazie per la visione!